Lle da chi'n mynd am eich gwyliau hal i ni, ti'n bod? Maen nhw'n deud bod mwy a mwy o Gymru mynd ar y cyfandir bob blwyddyn, a phawb yn dod nôl yn byrlymu gan straeon o'r gwahanol bethau maen nhw wedi weld yn ffrain car Almaen. Ond mae yna un peth sy'n gwneud argraff ar bawb yn ddiwahân, a hynny di'r ffyrdd sy'n ganddyn nhw yn yr Almaen. Yr autobans anhygoel ma'n syth fel pin am filltiroedd, a'i gwyneb nhw yn gwbl ddif ar y chyn. A faint o bobl, pan maen nhw'n gyrru ar y ffyrdd yma, sy'n sylweddoli mewn difri bod nhw'n gyrru ar gerrig Cymraeg. Achos y beth diweddarau i gael ei allforio o ogledd Cymru o bob man ydy ffyrdd, neu o leia gerrig i wneud ffyrdd. A lle mae hynny'n digwydd? Wel, lle ond Penmaenmawr. Mae'r pigyn rhyfeddol yma ar ben y Penmaenmawr yn un olygfeydd enwocaf ar gogledd. Yma mae o wedi bod ers canrifoedd, a'r mynydd o'i gwmpas yn cael ei falurio fwy bob dydd. Ychydig o werth sydd yn y graig meddan nhw, ac felly yma cafodd aros mewn hedd, a'r ergydion yn diasbedain o'i gwmpas. Mi all thrigolyn yr rhan honno sy'n Gaernarfon yn ffrostio fod ei chwarel ithfaen hwy yn un o ddiwydiannau hynna Cymru. O'r graig lwyd a phen y ddinas snepell oddi yma, roedd ein cyndada ni yn cloddio am garreg gallester i wneud arfa, mor bell yn ôl ag oes y cerrig. Heddiw mae'r cyfoeth sy'n y graig yr un mor werthfawr, fod y cloddio at bwrpas pur wahanol. Does na fawr o grefft yn y gwaith erbyn hyn. Eilbeth i beirianna ydy'r chwarelwyr, a malurio'r graig yn gerrig man ydy'r unig amcan, yn hytrach na cheisio creu unrhyw beth ohoni. Wedi'r rhwygo'r pileri o'r glogwyn, maen nhw'n cael eu cario mewn loriau i'r fan hon, i'w darnio'n siwrwd man. Mae yna 3 peiriant tebyg i hwn yn y chwarel i gyd, a'r graig yn mynd yn fanach bob tro fel y daw dan ddanedd y maluriwr. Mae loriau a beltiau carion hanfodol i sicrhau fod y broses yn mynd ymlaen yn ddidor, a phan ddod nhw i ben eu taith, mi fydd y cerrig i gyd yn mynd i balmantu ffyrdd. Fe glidi'r pes ohonyn nhw i brif ystorfa cwmni'r Kingston Minerals yn Lerpwl, a'r gweddill mewn llongau o Penmaenmawr i ddociau Lerpwl ac i Hamburg. Y peth rhyfeddol ydy fod yn rhaid dod yma i'r caban bwyta i weld yr rhan fwyaf o'r dynion, gan ei bod wedi cuddio tu ôl i fod tyma a lifars drwy gydol y dydd. Dynion lleol ydy'r mwyafrif wrth gwrs, gan mai dyma'r unig ddiwydiant ym mhentra Penmaenmawr. Set deledu, botymau a chlociau sy'n rheoli gwaith y chwarel, a'r cyfan yn broses dechnegol gywrain a manwl dros ben. Ond peth diweddar ydy'r llwyddiant yma. Ar un cyfnod, roedd yna bryderu am ddyfodol y chwarel, nes i gwmni Kingston ddod i'r adwy. Gyda'r llewyrch, fe ddiflannodd hen greffta'r chwarelwr yn llwyr. Does neb yn gwneud sets ym Mhenmaenmawr heddiw, ac mae peirianna medru malurio'n well na dyn. Dyna fi fi'n ei drafod hefo'r rheolwr y chwarel, Mr Donald Jones. Be am yr arfer o godi tai efo cerrig fel ydyn nhw'n neud ystalwm? Oes am galw am y math yma gerrig bellach nag oes? Wel, mae galw wrth gwrs, ond mae cerrig bildio rwan yn defnyddio'n iawn. A wedyn mynd allan o ffasiwn i ryw radda. Costa di beth mwyaf ni erbyn yn meddwl. Lle ydych chi'n cael gwarad o'r rhan fwyaf o'r cerrig man? Lle ma'ch marchnad fwyaf chi? Wel, ydyn ni'n gyrru i rheilwe, fel ballast ar y lain, rhyw 1,5 a wedyn ydyn ni'n gyrru i Germany, rhyw 100,000, ac ta'r marc yn edrych 1,000 y flwyddyn. Faint o ddynion sy'n gweithio yn chwarel Penmaenmawr ar hyn o bryd? Dipyn dros 100 rwan. Mae yna gymaint o sôn rwan am ddyfodol diwydiant llechi a'r heini marw allan, felly faint o obaith ydych chi weld i'r math yma o chwarel? Oes yna ddyfodol i gerrig o'r math yma? Oes, siŵr o fod i chwarel yn y fath o hon. O achos maen nhw'n agor y pits mag ati, a maen nhw pobl yn codi yn ei herbyn yn ofnadwy rwan, agor tir ffres o hyd. A mewn lle fath o hon, lle mae digon o graig am flynyddol, ond mae gen i ddyfodol reit dda am arni. Ond mae yna gwmwl du yn hofran uwch ben y chwarel gweitha gwedd optimistig yr rheolwr. A chwmwl o lwch ydy hwnnw. Mae yna norfod gyda gwaith o'r math yma fod rhyw gymaint o lwch yn codi o'r tomenydd, a hwnnw'n disgyn yn gawod hyd wyneb o wlad o gwmpas. Erbyn hyn, mae nifer o drigolion Penmaenmawr wedi codi mewn gwrthryfel yn erbyn y cwmni, yn cwyno am y llwch.
A dyma asgwn y gynnen, rhain ydi bell cottages yw 620 o dau sy'n sefyll reit yng nghysgod y chwarel fan hyn. A pan da chi'n sefyll yn y stryd, mi wydwch chi o gleuo'r drewdod sy'n dod o'r chwarel, hyd yn oed i flasio yn eich ceg. A dim ond i chi gerdded o gwmpas ar hyd y stryd, mi wydwch chi weld heunan dena o llwch. Yn ôl yr rhai sy'n byw yma, mae'r llwch yn bla anioddefol. A phan wnaeth cwmni Kingston Minerals gais cynllunio i ehangu'r gwaith yn ddiweddar fe boethodd y frwydr. Mae'r cyngor lleol, yr aelod seneddol, yn cefnogi pobl Bell Cottages yn eu gwrthwynebiad. Dyma Mr Leslie Evans. Wel, mae hwn wedi bod yn niwsans y llwch yma ers pan mae'r tar plant yma wedi dod i fyny 10 mlynedd yn ôl i'r lle yma wan. Mae wedi cael ei gyrru o la môr o'r promenad i fyny dan protest petition a ddrownd y fanna, a llwch a tar ar y cerrig ar y la môr. Os dim peth sy'n digwydd ers i'w 10 mlynedd, pam na rwan da chi'n dechrau cwyno ddifryd? Na, dwi wedi bod yn cwyno, dwi wedi rownd efo petition jyst i 8 mlynedd yn ôl, a dwi wedi bod yn wrthi efo'r council a'r council mor rhan fwyaf yn gwthio hyn ar pobl y plwy yma ers y dechrau un. Faint o llwch sy'n disgyn mewn gwirionedd? Wel, mae'r llwch disgyn rownd yr area yma mae ddychrynllyd yn October. Ath na dros 200 o tynelli o llwch disgyn mewn hanner milltir bob ffordd o'r plant. Mae'r rhan fwyaf llwch yma, mae o'i gyd rhan hynny, yn landio yn Erasmus Street, Davies Street a Bell Cottages yma ymwneud ac y tai council yma. Pa effaith mae'n gael am Bell Cottages yma? Be mae'r llwch yn neud? Wel, yr effaith mae'n gael ar y pobl yn y Bell Cottages yma ac yn y tai strydoedd eraill ydy'r merchaid yma, maen nhw'n llnau y tai bora, dydd a nos, y ffenestri, yr windowsills. Mae'n mynd i fewn i bwyd pobl yn cwpyrddau nhw. Ac ar wahân i hynny, maen nhw wedi cael... Maen nhw'n effeithio nhw ar eu meddyliau nhw mewn poeni efo'r llwch. Dych chi'n dystio ac yn llai yn bora, mae yna pobl diall yn dod i chi yn pnawn, a mae pobl ma'n sbio fel mae pobl yn tai ar y byrddau a bethau felly, ac mae'n beth hynna'n, wel, dwi wedi dynas yma, i'm wedi llai y tŷ yma heddiw, pan mae wedi bod wrthi 2 waith yn barod, illa. Maen nhw'n poeni'n arw am y llwch yma, de. Dych chi'n poeni am iechyd y bobl sy'n byw yn sydd? Dwi'n hun yn dod, am mae pob yma'n poeni. Mae yna plant bach yn byw yma wan. Mae yna tŷ pen yma nesaf i'r chwarel. Mae yna 2 o blant bach. A mae'r hynna mewn 2 oed. Mae hwn bownd achosi ar iechyd i plant. Stydiom heddiw, mae mewn amser i ddwad. Fel aml i ardal arall, cyfnodau o ffyniant anychdod ar yn ail fi hanes Penmaenmawr erioed. Heddiw, mae yna un cwestiwn yn cael ei ofyn. Ai dyma'r pris sy'n rhaid i dalu am lewyrch?